What is the translation of the German word morgen? Tomorrow. Morgen. For example, wir fahren morgen auf einen Ausflug. We are going on a trip tomorrow. Wir fahren morgen auf einen Ausflug. Die Pflanze. Plant. Die Pflanze. For example, diese Pflanze benötigt viel Licht. This plant needs a lot of light. Diese Pflanze benötigt viel Licht. Waschen. To wash. Waschen. For example, Mama wäscht das Geschirr nach dem Mittagessen. Mom is washing the dishes after lunch. Mama wäscht das Geschirr nach dem Mittagessen. Braun. Brown. Braun. For example, ich mag die braune Farbe. I like the color brown. Ich mag die braune Farbe. Die Creme. Cream. Die Creme. For example, ich trage Creme auf mein Gesicht auf. I apply cream to my face. Ich trage Creme auf mein Gesicht auf. Sitzen. To sit. Sitzen. For example, der Großvater sitzt auf einer Bank im Park. The grandfather is sitting on a bench in the park. Der Großvater sitzt auf einer Bank im Park. Der Mais. Maize. Der Mais. For example, ich mag Mais mit Butter. I like maize with butter. Ich mag Mais mit Butter. Amüsieren. To amuse. Amüsieren. For example, sie amüsierten sich auf der Party. They amused themselves at the party. Sie amüsierten sich auf der Party. Wieder. Again. Wieder. For example, es beginnt wieder zu regnen. It starts to rain again.
Es beginnt wieder zu regnen. Der See. Lake. Der See. For example, dieser See ist sehr tief. This lake is very deep. Dieser See ist sehr tief. Zählen. To count. Zählen. For example, die Kinder zählten die Sterne am Himmel. The children counted the stars in the sky. Die Kinder zählten die Sterne am Himmel. Hinter. Behind. Hinter. For example, er steht hinter mir. He is standing behind me. Er steht hinter mir. Der Bleistift. Pencil. Der Bleistift. For example, das ist ein schwarzer Bleistift. This is a black pencil. Das ist ein schwarzer Bleistift. Der Regenmantel. Raincoat. Der Regenmantel. For example, ich habe den Regenmantel zu Hause vergessen. I forgot the raincoat at home. Ich habe den Regenmantel zu Hause vergessen. Husten. To cough. Husten. For example, sie hustet schon eine Woche. She has been coughing for a week. Sie hustet schon eine Woche. Türkis. Turquoise. Türkis. For example, ihr Kleid war türkis gefärbt. Her dress was dyed turquoise. Ihr Kleid war türkis gefärbt. Weniger. Less. Weniger. For example, sie begann weniger Süßigkeiten zu essen. She started to eat less candy. Sie begann weniger Süßigkeiten zu essen. Der Tod. Death. Der Tod. For example, er hat keine Angst vor dem Tod.
He has no fear of death. Er hat keine Angst vor dem Tod. Singen. To sing. Singen. For example, sie singt sehr schön. She sings very beautifully. Sie singt sehr schön. Perfekt. Perfect. Perfekt. For example, das ist ein perfekter Plan. That is a perfect plan. Das ist ein perfekter Plan.